Yoi, selamat siang haters. Apa kabar? Baku dapa lagi deng kita Richie di channel Below 2 Minutes. Topik kali ini kita suka mo bahas yang berbau-bau Korea, mo drama Korea, mo K-pop, kita mo bahas tu dia skarang. Yang torang samua tau, K-pop atau Korea drama tu dia skarang lagi booming, lagi viral, lagi jadi trending, lagi jadi idola khususnya Indonesia dalam beberapa tahun belakangan ini. Deng bukang sadiki fans yang tagila-gila dengan segala macam yang berbau Korea, mulai dari depe lagu, depe lirik, dia pe seri, dia pe film, samua dorang so beking sampe dorang cari hafal, cari mangarti, deng cari blajar bahasa Korea cuma supaya disebut fans sejati, John. Coba jo satu-satu depe artis atau depe penyanyi yang top. BTS, bah, EXO, bah, apalagi Blackpink, bah, apalagi. Hafal samua dorang jo depe lagu, depe lirik, segala macam hafal. Lee Min Ho, bah, eh, bukan Lee Min Ho ini, sorry. Lee Min Ho, hafal sama dorang pe film-film. Tapi yang terakhir ada nih satu nih dia, yang jadi top cuma gara-gara jadi pelakor di film Korea. Akhirnya dorang hujat-hujat, dorang bully, padahal kasiang itu cuma acting, cuma drama Indonesia. Maklum John, di sini masih belum bisa bedakan mana realita, mana drama, mana drama, mana realita. Kadang realita dorang anggap itu drama, kadang drama dorang anggap itu kenyataan. Cuma John, di balik depe sisi gemerlap popularitas dari artis-artis Korea ni dia, banyak yang mungkin belum tahu depe sisi gelap, sisi negatif, atau sisi kelam dari dunia hiburan di Korea. Beberapa fakta yang mengejutkan yang dialami oleh artis-artis Korea di sana. Fakta yang menurut kita cukup bikin torang terkejut, torang shock, karena ini fakta-fakta ini jauh dari kata glamor atau populer. Kalau ngoni penasaran, tetap ikuti, stay tune, deng bauni sampe abis. Jangan lupa subscribe. Berikut ini, John, fakta-fakta di balik gemerlapnya industri hiburan di Korea. Yang pertama itu kontrak. Jadi kontrak sebelum ngana jadi artis, kontrak sebelum ngana terkenal. Sebelum ngana jadi artis, sebelum ngana terkenal, ngana wajib iko kontrak. Kontrak di mana dorang mo kase latihan pa ngana, termasuk latihan tari atau dance, latihan menyanyi, sampe latihan bagimana ngana musti bacarita, bertingkah atau bertutur kata di muka umum, supaya nantinya ngana siap pada saat so jadi artis. Tapi samua tu dia, samua kontrak tu dia, itu terikat tanpa ngana dapa bayaran sepeser pun. Malah justru ngana tombo, John, karena ngana yang musti babayar pa dorang, pa depe agensi. Kong, kalu di tenga jalang, di tenga kontrak, ngana musti putus kontrak, ngana wajib bayar depe denda. Denda yang ngana so latihan, ngana so iko bimbingan, ngana so dapa coaching, itu ngana musti bayar pa depe agensi. Depe istilah, ngana belum jadi artis, so musti tombo. Yang berikut, John, ngana wajib tampil sempurna atau perfect. Nda peduli ngana sementara saki, bad mood, sementara berduka, ngana musti tampil sempurna di muka umum, di muka publik, di media massa, pokoknya di samua tampa ngana musti wajib sempurna. Tanpa cela, tanpa cacat. Apalagi ngana sementara promo album, promo lagu baru, promo film baru, drama baru, ngana nimbole dapa lia besae di muka umum. Ya, sampe dapa pemberitaan yang besae tentang ngana pe muka di muka umum, siap-siap ngana nda mo dapa gaji, nda mo dapa bayaran. Bisa bagitu ya, selamat hello jo for ngana pe karir. Berikut-berikut orang so nda mo pake pa ngana. Yang berikutnya, John, operasi plastik. Nah, ini operasi plastik kita so singgung sebelumnya di artikel yang belum lama kita da share. Jadi di sana itu wajib samua artis tanpa terkecuali. Ah, mungkin beberapa nyanda, tapi sebagian besar depe artis penyanyi di sana wajib for mo operasi plastik. Malah, John, sebelum ngana jadi artis, ngana wajib operasi plastik supaya nantinya setelah ngana muncul, setelah ngana terkenal, setelah ngana nantinya so jadi artis, ngana pe muka ya so bagitu, no? Nda ada lagi perubahan kiri kanan. Jadi so kapan ngoni lia artis-artis Korea depe muka besae? Rata-rata gaga deng rata-rata mirip-mirip. Toh, betul nda? Saking banyaknya dorang pe tuntutan, manggung, tur, konser, atau mo kejar jam tayang, kejar episode dari rumah produksi, ini artis-artis ni dia rentan, rentan skali deng dia pe nama depresi. Belum lagi yang kita bilang tadi, musti tampil sempurna di segala medan, segala hal, segala situasi. Belum dapa bully, dapa hina, dapa hujat cuma gara-gara tasala makang ka, tagode sadiki, takurus sadiki. Ini yang bikin dorang rentan dengan yang namanya depresi, John. Deng inga, yang ja bully, ja hujat, ja hina pa dorang bahkan bukan cuma dari kalangan haters. Dorang pe fans sandiri atau dorang pe agensi sandiri, lengkali ja bully pa dorang cuma gara-gara dorang pe penampilan sadiki talaeng atau sadiki besae. Yang terakhir ini yang paling tragis, bunuh diri. So, bukan jadi rahasia, John, yang mana artis-artis dari Korea tu dia paling banyak kasus bunuh diri. Tahun lalu ngoni hitung jo, ngoni coba-coba baca, ada sekitaran ampa artis yang bunuh diri di Korea. Paling banyak karena apa? Depresi. Depresi, tekanan yang sangat-sangat kuat yang dorang terima sampe beking dorang bunuh diri. Sayang juga sih, John. Coba kalu baku dapa deng kita, baku dapa sharing dorang pe masalah deng kita, kong kita kase masukan, kita kase nasehat pa dorang, ya mungkin katu dorang mo lebe depresi, lebe tertekan. Deng masih banyak skali, John, dia pe sisi gelap, sisi kelam dari dia pe industri hiburan yang ada di Korea. Tapi apa yang kita bilang tadi itu rasanya so cukup mewakili, so cukup jelas menggambarkan bagaimana dia pe ketatnya, dia pe persaingan, dia pe keras for mo jadi artis Korea, John. Mar tetap biar bagitu, puluhan, ratusan, bahkan ribuan orang masih saja baantri for mo jadi the next K-pop, the next Korean Idol di sana, John. Semua tu dia cuma karena ya popularitas, glamor, deng materi, no? Jadi, John, dia pe inti di sini, nda ada yang sempurna, kasiang. Hele yang so dapa lia sempurna, asli ternyata nyanda. Dia pe di luar dapa lia licin, dapa lia mulus, ternyata dia pe dalam bobrok. Sama deng kulit kadondong, eh, sorry, sama deng buah kadondong. Licin di luar, mar dalam baduri, sayang. Ngomong-ngomong kadondong, 5.000 dapa ampa biji skarang. Jadi for tanta-tanta, for cewe-cewe, kalu ja bauni drakor, jang ja taiko suasana, kasiang. Cuma karena dia pe peran sebagai pelakor, kong ngoni hujat-hujat pa dia pe media sosial, ngoni kata-kata busuk, ngoni bully, ngoni hujat. Aduh, kasiang, jangan, itu cuma acting, cuma drama, nyanda butul. Jadi itu demikian, John, beberapa data fakta tentang sisi gelap dari dunia hiburan yang ada di Korea. Kiranya ini boleh tamba-tamba torang pe wawasan, boleh tamba-tamba torang pe pengetahuan. Sama deng Bob Marley bilang, "Money is numbers, and numbers never end. If it takes money to be happy, then your search for happiness will never end." Wes, English-English sadiki, John. Oke, bye.